Nameyê Nueym bîyo. Wext verî misilmanî ci rê vatên himar. Ama wext muşrik bîyo. Wext bî, esasen nameyê Nueym bîyo. Wext bî mumin, bî misilmane, zaf pêxember ra hes kerd. Daîmî wezîfeyî yew piranêk nan bi dest xwu kerdên. Bînî mexreb amên, vêr berî pêxember vindetî. Heta şefeq dên. Mi rê yew emrêk, yew xizmetêk mi rê vajî, ez aw xizmetî yi bi ca biyar. Daîma gureyê aw bi, roj şînî xwu rê xebitîyên. Rizqê xwu ardên pêser. Bînî mexreb daîmî amên vêr berî pêxember vindetên. Mi rê yew xizmetêk vajî, ez şêrî. Ina bînî, nika mi misaade bidi mi. Ez vajî ti ra vana, enka nêzana, nêvana. Misaade bidi mi. Pêxember van wa, şino limaj. Limaj xwu keno pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Çend roj di en werte di şino. Rojêka vano, Nueym se bi? Ti vanî se? Vaje ti dua bik. Vano, ya Resulallah. Vano, ez vono. Mi rê dua bik. Va Homey Teala ancî di cennetê mi bikiro nobetçî, xizmetçî vêr bêrî tu. Ez xwu rê nêwadana, çik xwu nêwadana. Vano, Nueym, tu ina eqil ça ra ard? Tu ina eqil ça ra? Vano, ya Resulallah, wellahî mi da eqlê xwu. Ez vajî, qabî umrî min, dua biko umrî min, Homey Teala teqdîr kerd. Nê aver şino, nê apey şino. Ez çira duayê pêxember qabî umrî xwu ser? Wellahî mi va nê, ez enê nêvana. Mi da eqlê xwu ez vajî, va pêxember qabî rizqî min dua biko. Rizqî Homey Teala nuşt. Ew rizq nê kêm e, nê zî, ez qabî çayî vajî. Ez vajî, Homay va dinya mal bidim. Mi da eqlê xwu peynî bena çi, ca verdena şina. Qarun pê se kerd, enê ay zengîn malê dinya pê se kerd, ez pê se bikî? Enê wextî malê mi bibo, enê ez hin nêşkena bêrî yî di. Xwu rê xizmetçîtî mi va, enê xirêk mi rê lazim ya. Malê dinya. Mi va ez vajî wa şeref, wa maqulî bidim, ez şeref maqulî pê se kî, en mi rê ina, enê ra rindê çik çin. Mi qerar da, mi va pêxember ra vana. Çira ez zaf ti ra hes kena. Wellahî eger ez çi nêvînî, çimê mi ti nêgino, dinya mi rê beno zîndan. Wellahî ew cennetî ki ez ti nêvînî bê belkî ew cennet mi rê nêbeno cennet. Ya Resulallah, mi da eqlê xwu, ez zaf ti ra hes kena. O xeyrî ti ra çîk ra hes nêkena. Yanî çîk mi memnun bikiro, mi mesûd bikiro, ez pê şa bibî dîdarê tu. Wellahî ez ay wazena dua bik. Wa Homay Teala di axiret de dîdarê tu û xizmetçîtî vêr bêrî tu mi rê îhsan biko. Pêxember vano ya Nueym, vano ya Nueym, ez tu rê dua kena, lakîn limaj bik. Limaj bik. Ha, en yeno zanayîş, en hadîs. Limaj bikirî, duayê mi di heqê tu de qebul beno. Ya Nueym xwu rê limaj bik, pêxember zerre. Dewamê limaj bik. Yanî merdim limaj nîkir, yanî pêxember dua bikir ci rê jî nîbeno. Ina ay ra emir kerdo, ya Nueym, ez tu rê dua kena, lakîn limaj bik. Ina ay ra heqen kamo xeyrê Homê ra hez nîkir, îbadet nîkir, îtaa nîkir, Homay Teala ew merdim çi ezab xwu ra emîn keno. Gunan ra emîn keno. Yanî men'î keno gunan ra, nişkeno gunan. Enî çîk rind o. Heq o gerek merdim. Çira ti kam ra hez bikirî, tu rê beno hesret, beno nedamet, çira ti ci ra visîn. Ti hinî nêvînên. Yew faydeyêk a heskerdiş xwu ra temîn nîkenî. Lakin tu wextê Homê ra hes kerd, Homayê Teala heyyun la yemut. Ganî û haşa Homê, merg çin o, çinê bê çin o, baqî yo. O temamî zon tu ci ra hes kên. Her wexit her anî tu zon bi, qelbî tu zon. Lakin însanan tu hes bikî nêzan tu ci ra hes kên. Zaf zaf tu vana ez tu ra hes kena. Ina en şino. Lakin her an heskerdişî tu Homê, Homayê Teala bi her an, bi her zeman ew heskerdişî tu vîneno, zon. Deger dano ew heskerdişî tu. Çira? Ti tede dostayî kên. Kam tede dostayî biko, wij dostayî ken. Ina dostayî merdima ezîz serfîraz ken. Û ma van qunut, innehu la yezillu men waleyt. Hazret Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allah! Qunut kam? Ya Rabbî, kam tu ra hez bik, kam tu di dostayî bik, tu yî zelîl nîkên. Ço yî zelîl nîvînen. Kam tu ra xwu biko, dostayî nêko, ço yî ezîz nîvînen. Ina heskerdiş Homê ben ezîzî. Merdim pê ezîz ben. Pê serfîraz ben. Zerrê çoy pê rehet nîbeno, ço rezaletî yî, sefîlîyê yî, heqîrî nîvînen. Daîma ezîz serfîraz. Nîyo nîmetêk pîl. Vano, ve men hafeze hududallah, hafezallah hududehu minen nas. Kam hududê Homê, heq û huqûqê Homê muhafize bikiro, yanî tecawuzê hududê Homê nêko, çî ke Homê Teala hudud ronawo, guneyê kebaîr vat, enê mek, enê hududa meş. Meavêr in hudud ra. Ji hududê mi derbas mebe. No merdim a wext hududî ra muhafize kerd. Hududî ra tecawuzê hududê Homê nêkerd. Homay Teala temamê heq û huqûqî însanan ra muhafize kerd. Yew ço nêşkeno tecawuzê heq û huqûqî biko. Çira? Wi tecawuzê heq û huqûqê Homê nêkeno. Inê yew seadetê kam o tecawuzê heq û huqûqê Homê nêkiro. Îtaetê heq û huqûqê Homê rê îtaet bikiro. Homay Teala temamê heq û huqûqî muhafize keno. Ço nêşkeno tecawuzê heq û huqûqî biko. Peynî de eger tercih bibo, peynî de temam dano ci. Dinya de dano ci. Di axiret de dano ci. Ina ay ra merdim wext wazeno ço tecawuzê heqê huqûqî tu nîkir. Tu tecawuzê heq huqûqê Homê mekir. Hurmet, hududê Homê rê hurmet bik. Hududê Homê ver vindir, tecawuz mekir. Wextê tu in xwu de tatbîq kerd, Homay Teala temamê heqê huqûqî tu her kes de muhafize keno, inin yew nîmetêkî pîl. Wextê tu wazenî ço tecawuzê heq huqûqî tu nîkir, tu tecawuzê heq huqûqê Homê mek. Tu wextê nîkerd Homay Teala qudret quwetî pîl o, temamê heq huqûqî tu şar ra muhafize keno. Ay ra ino tu wext wazenî in ezîzî tu rî virazî, tecawuzê heq huqûqî. Riayet bik, hurmet bik. Ve men xedeme ve nesere dînehu. Kam dînî rê xizmet bik, nusret bido dînî, neserehullahu fid dunya vel axire. Homay Teala di dinya de, di axiret nusret dano ci, xalib keno. Duşminanî îse xalib keno. Ço nêşkeno vernîyê bîro, temamê duşminî mexlub keno û xalib maneno. Ay ra wextê tu wazenî Homa nusret bido tu, dînî rê xizmet bik. Nusret bid dînî. O jî nusret dinya de hem dinya axiret nusret dano tu. Tu şeytan ser, duşminanî tu ser xalib keno. Her çî ku bibo maneyê tu, Homay Teala tu xalib ew çîyan kena, ew manean orte de hewaneno. Zahir keno. Nusret dano tu. Tu benî xalib dinya de. Şeytan, nefs, hewa, şeytan, dişminan xwu ser benî xalib. Yi benî mexlub dinya de, de axiret. Ayra men xedeme ve nesere li dînî, kam xizmet. Nameyê Nueym bîyo. Wext verî misilmanî ci rê vatên himar. Ama wext muşrik bîyo. Wext bî, esasen nameyê Nueym bîyo. Wext bî mumin, bî misilmane, zaf peyxamber ra hes kerd. Daîmî wezîfeyî yew piranêk nan bi dest xwu kerdên. Bînî mexreb amên, vêr berî peyxamber vindetî. Heta şefeq dên. Mi rê yew emrêk, yew xizmetêk mi rê vajî, ez ew xizmetî yi bi ca biyar. Daîma gureyê